Tini kebang borok sawo Kaitor Kwrwi. Ang Kaitor samung nangya. Kaitor sawo. Ani babu se Kaitor. Ani ama baba se Kaitor. Obai ke salai. Naji bebak borok no senamnai tongo abo korok sano. A senamnai sano Kaitor. O sengsaro nungja tongoi tongo obono senamnai sano Kaitor. Maybe nung tabo gosina naya bag ang gosia hani pano sawi tong mano. ঠিক আছে no problem. Salso bahai jora fai tongo. Yasko sungi maklom nai. Salso bahai jora fai tongo. Kaitor ana nakar sidini nung sanai. Piaba a jora belai khele thangani ni bagai. A jora belai khele mani bagai Kaitor je musung jamani ni langmau khlainani abo khlaime yangi thangnai. Because grace period khairok mani jora hani tabuk rojak. O jorao nung tomung no. O jorao nung tomung khaki phila naya Kaitor mani lama no nung gosina naya. ঠিক আছে আপনি মানথাই নং মাননাই বাট Kaitor Kwrwi হनै নং সাকসানা বান্দিনা তা থাংদি Kaitor নাঙ্গিয়া হनै নং সাকসানা বান্দিনা তা থাংদি নিনি বান্দি মানি বাই Kubui Slaijak ya nini a samani kok bai ang Kaitor Kwrwi hini samani bai a Kaitor kun dini Slaijak ya Kubui kun dini Slaijak ya Kubui no tongnai a Kubui no je saimana Kubui no borong no fiyogo nung bujina naya saimana naya tam khlaina tong mungsa khlaijak nai Kwrwi korai no Tăigana tuniri maniu, eba sopreu tăigana zora tuniri maniu. Nungna nungya bini daito. Nung bahin tabu Kaitor tore tong Kwrwi. Okay. Abono bisas khlainai nin thaniwo, poito khlainai nin thaniwo. Tomon nung yes tongo o Kaitor nung nani bagai bebak. Aboni benefit nung mannai. Khalanya naya. It's okay. Aboni danger je phaya thangi tongmani a danger nung face khlainai. Afro nung kha kifila musung phano kifili mangla.